Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa naqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi Rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah saudaraku yang dimuliakan Allah, tentu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih sayang pada kita. Allah masih beri kita peluang berbuat baik untuk bekal amal kita di akhirat nanti. Mudah-mudahan setiap langkahan kaki kita, setiap ayunan tangan kita, setiap waktu yang kita buang di sini, mudah-mudahan semuanya bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam tak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat dari beliau kala yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, halaman 553 bagian bawah. Ada yang menerangkan bahwa barang siapa tidak mau mengerjakan yang 5 perkara, maka Allah tidak akan mengerjakan yang 5 perkara lagi. Siapa yang tidak mau mengerjakan yang 5 perkara, maka Allah tidak akan mengerjakan yang 5 perkara lagi. Sebelum saya jawab, saya jelaskan, saya nak jawab satu soalan. Nanti takut terlupa. Komplain dia, Ustaz tak jawab lah, ada lupa. Sekali lagi, bagi jemaah yang ada soalan, boleh ajukan dengan WhatsApp saya. Jangan di grup nanti semua tahu siapa yang soal. Ya, langsung ke nombor saya 851553880. Nama yang menyoal tak akan dibagi tahu. Itu aja lah. Asal yang disoal soal agama lah, jangan soal lain pula. Politik jangan. Ustaz, saya nak tanya, masa gadis saya belum nikah, saya ada hutang dengan orang. Setelah saya berumah tangga, wajibkah suami bayar hutang saya? Oh, ini dasar ni. Jadi sebelum dia nikah, belum dia kahwin lah, dia ada hutang. Sekarang dia dah nikah, wajib tak si suami membayarkan hutang dia? Kan gitu. Jamaah yang berbahagia, itu sebabnya sebelum kita nikah, sebelum nikah kita pula mana melalui Ustaz ni, diketahui dulu mana harta yang dibawa masa dia gadis atau masa dia bujang mana, dan mana harta pencarian.
Jadi kalau si isteri berhutang, waktu itu belum ada ikat janji nikah, maka tidak ada kewajipan suami membayarnya, kerana hutangnya sebelum, dia tidak ada kewajipan. Tapi kalau suami nak tolong bayar, tak ada masalah. Itu pula, suami nak tolong bayar, no problem. Tapi suami punya kewajipan tidak. Itu dia jemaah yang berbahagia. Baik. Jadi ada yang menerangkan bahawa barang siapa tidak mau mengerjakan yang 5 perkara, maka Allah juga tidak akan mengerjakan yang 5. Iaitu pertama, barang siapa tidak mau mengeluarkan zakat, maka Allah tidak akan menjaga hartanya. Itu dia. Jamaah yang berbahagia, saya selalu bagi tahu bahawa kalau Allah berikan kita rezeki yang lebih, mestinya kita bersyukur pada Allah. Kenapa? Karena Allah ingin kita menyempurnakan rukun Islam kita dengan mengeluarkan zakat. Rukun Islam itu mengeluarkan zakat, bukan menerima zakat. Itu. Jadi kalaulah seandainya cukup harta kita nisab dan haulnya, jangan pikir lagi sayang ke apa, keluarkan cepat. Jangan. Jangan sampai setan masukkan yang namanya bakhil. Bakhil itu bukan sifat, tapi penyakit. Penyakit. Bahkan dalam kitab Wasiatul Mustafa tertulis wasiat Rasulullah SAW kepada Sayyidina Ali. Kata Rasulullah, aku nampak sebuah tulisan di pintu surga yang bertulisan anti muharramatun min kulli bakhil. Aku diharamkan masuk oleh semua orang yang bakhil. Jadi siapa yang tidak mau mengeluarkan zakat, padahal cukup, maka Allah tak akan jaga hartanya. Saya tidak ingin mengatakan apa, mengancam, bukan, tak ada niat. Tapi banyak dah kejadian saya dapat tahu. Contoh mudah. Orang ini punya duit 10.000, ini contohlah 10.000. Mestinya dia keluarkan zakat kan cuma berapa? 250. Okeylah. Dia tak keluarkan. Dia ceritalah, dia tak keluarkan. Tak sampai 2 bulan lah, dapat musibah. Dia pergi Johor, dia punya kereta kena curi. Lebih kurang 1,000 dia kena. Tengok. Jangan sampai yang duit itu pasti keluar. Dia pasti keluar. Saya tak suruh cakap apa, don't try at home lah. Janganlah cuba-cuba pula. Jangan cuba-cuba. Sekarang kita punya duit 10.000, wajib zakat 2,5, tak keluarkan. Aku nak try lah, tak cakap betul tak betul. Jangan. Tak sampai 2 bulan lah. Kadang handphone hilang, kadang letak hilang. Yang jelas lebih dari duit itu keluarnya. Maka saya katakan, kalau rasa-rasa dah cukup, keluarkan cepat. Itu satu, supaya Allah jaga harta kita. Nah, saya mengulang balik, mengingatkan kita balik. Ustaz, bagaimana ya seandainya orang itu mampu, cukup rezekinya, dia wajib keluarkan zakat, tapi dia tak keluarkan. Tapi Ustaz, dia solat Ustaz. Ini dia. Dia solat Ustaz, dan dia pun haji Ustaz. Dia pun rajin baca Quran Ustaz. Dia pun rajin baca selawat. Macam mana tu Ustaz? Baik, dengar baik-baik. Ini memang adalah kejadian macam itu kan. Solat orangnya,
dah pergi haji pun, apa lagi, baca Quran rajin, baca salawat rajin, cuma dia tak keluarkan zakat aja. Macam mana? Begini, cuba perhatikan pendapat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sahabat dekat Rasulullah SAW. Kata Ibnu Abbas, perintah zakat dan perintah solat itu kembar. Perhatikan Quran, hampir semua perintah solat itu kan bergandeng dengan perintah zakat. Aqimis solat wa atuz zakat, ini selalu saya ulang-ulang. Aqimis solat wa atuz zakat, dirikan solat, keluarkan zakat. Sampai Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan, siapa yang mendirikan solat tetapi tidak mengeluarkan zakat, siapa mendirikan solat tapi tidak mau keluarkan zakat, solatnya sah. Secara fikih sah, tapi Allah tak terima. Kerana dia tak boleh pisah. Dia ada 3 tak boleh pisah. Satu, antara solat dengan zakat. Yang kedua, atiullah wa atiur rasul, taat sama Allah dan taat sama Rasul, tak boleh pisah. Anis kurli wali walidaika, bersyukur pada aku kata Allah, dan bersyukur pada orang tuamu. Itu tak boleh pisah. Sama. Dirikan solat, keluarkan zakat. Jadi kalau ada orang mendirikan solat tapi tak keluarkan zakat, solatnya sah, tapi Allah tak terima. Nah, kalau sudah Allah tidak menerima solat, apakah cukup sampai di situ? Tidak. Luas. Lihat hadis. Ada hadis. Apa hadisnya? Awalu yuhasabu abdun yaumal qiyamah solat. Iza saluhat sairu amalu, wa iza fasadat sairu amalu. Yang pertama Allah tanya di akhirat solat. Kalau solatnya diterima, yang lain diterima. Kalau solatnya ditolak, yang lain ditolak. Nah, artinya apa? Kalau sudah solatnya tak diterima Allah, bukan tidak sah, tak diterima Allah, maka semua ibadah yang lain termasuk hajinya bukan tidak sah, Allah tak terima. Bacaan Qurannya, baca itu. Ini efek daripada tidak keluarkan zakat. Jadi sekali lagi, jamaah yang berbahagia, siapapun di antara kita yang Allah berikan rezeki, cukup hitungan keluarkanlah cepat. Jangan lagi. Dia makin lama makin banyak. Kalau sampai 100,000, mak 2,500 sayang, dah mulailah sayang. Ya kan? Sayang susah cerita. Satu. Jadi barang siapa yang tidak mau keluarkan zakat, maka Allah tak akan jaga hartanya. Bayangkan jamaah berbahagia, orang yang tidak mau keluarkan zakat, di akhirat bagaimana? Hartanya itu dijadikan setrika untuk gosok badannya dari api neraka. Nauzubillah. Allah tak jaga harta kita buat apa? Saya nak bagi tahu jemaah, berfikirlah. Sebenarnya yang mana harta kita? Yang mana harta kita? Yang di bank. Oh, duit saya di bank banyak ustaz, ada 200,000. Ada pegang? Tak. Pegang apa? Kertas ustaz. Buku. Okey. Sekarang lah boleh kuasa sikit. Tapi begitu kita meninggal, siapa punya? Suami. Nasib tak baik, dia kahwin lagi pakai duit tu, macam mana? Yang nasib tak baik lah, anak-anak ahli waris punya. Dan ingat, berapa banyak sekarang orang tua diazab di kubur gara-gara apa? Gara-gara anak berebut harta. Kita simpan punya simpan sampai zakat tak keluarkan, akhirnya apa? Harta itu yang mengazab kita. Alhamdulillah. Jadi mana harta kita? Yang kita makan sampai keluar. Nah, yang kita sedekahkan itulah harta kita. Yang kita sedekahkan itulah harta kita.
Ya, baik. Yang pertama, jadi siapa yang tidak mau mengeluarkan zakat, maka Allah tidak akan jaga hartanya. Yang kedua, barang siapa tidak mau bersedekah, maka Allah tidak akan memelihara kesehatannya. Sedekah itu jemaah yang berbahagia sebagai pengobat penyakit. Jadi saya selalu ingatkan bagi jemaah yang bersedekah, selepas bersedekah pasang dalam hati niat atau doa dalam hati, ya Allah, berkat sedekah yang telah kuberikan, sembuhkan penyakitku. Ya, Nabi mengatakan apa? Da'u mardakum bisadaqah. Obati penyakitmu dengan sedekah. Kita ambil kisah yang 3 orang hamba Allah yang terkurung di gua, yang ada tertutup batu atau kan dia ungkit amalnya. Ya Allah, seandainya perbuatan aku baik, geserlah batu ini. Ya Allah, seandainya perbuatanku baik, geser batu ini. Bergeser terus. Jadi kita ambil ilmu di situ dalilnya. Jadi kalau kita bersedekah, minta, ya Allah, seandainya sedekah ini baik dan kau terima sebagai amal soleh, sembuhkanlah penyakitku. Sembuhkan. Ya. Satu. Jadi siapa yang tidak mau bersedekah, maka Allah tidak akan memelihara kesehatannya. Terutama orang banyak penyakit lah, kita tua-tua ni. Banyak sedekah dan banyak contoh dan banyak bukti Allah dah sembuhkan. Ada satu kisah yang menarik. Wallahu alam lah sama ada dia betul, tapi insyaAllah ni betul ceritanya. Di mana pagi esoknya atau seminggu yang akan datang, itu mak haji, bu haji itu akan operate, ada sakit jantung. Dia pada seminggu tu dia bersedekah pada anak yatim, sedekah masjid. Tapi dia minta lah, ya Allah, dengan sedekah ini mohon lagi ini. Begitu mau dicek kan, sebelum dioperasikan dicek dulu, dokter suruh puasa. Dokter terkejut. Dokter tanya makan apa, dia cakap tak ada makan apa-apa. Dia cakap jantung dah sehat, tak perlu operate. Kerana ada keyakinan di situ. Ada keyakinan di situ. Kalau Allah dah berkehendak, selesai semua masalah. Ya. Jadi sekali lagi, jemaah yang berbahagia, apabila kita bersedekah, kita minta kepada Allah, ya Allah, seandainya sedekah ini Engkau anggap jadi amal soleh, maka jadikan penyembuh buat penyakitku. Yang ketiga, ini tak adalah di sini Singapura mana ada orang tanam pokok. Barang siapa tak mau mengeluarkan zakat tanamannya, maka Allah tidak akan memberkahi tanahnya. Di bagian tanam padi, tanam jagung. Yang keempat, halaman 554. Barang siapa tidak mau berdoa, maka Allah tidak akan mengabulkannya. Jamaah, dalam bab doa, cuba perhatikan firman Allah dalam surah Al-Baqarah 186. Itu adab berdoa. Al-Baqarah 186. Di situ dijelaskan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ini kalau nak berdoa pakai ayat itu, dalil itu. Kata Allah, ya Muhammad, kalau hambaku bertanya kepadamu tentang aku, fa inni qarib, katakan aku dekat. Katakan aku dekat. Ya. Jadi ketika kita berdoa harus merasa dekat
dengan Allah. Pertama, dengan 3 sifat Allah. Pertama, sebelum berdoa itu, yakinlah Allah bersifat Al-Basir, Allah Maha melihat. Allah melihat kita berdoa, maka angkat tangan betul-betul. Jangan malas pula. Kan ada yang maksa malas angkat tangan. Allah melihat kita. Yang kedua, As-Sami', Allah Maha mendengar, bahwa apapun doa yang akan kita ungkapkan, Allah pasti dengar. Jadi tak payah laju-laju lah. Yang ketiga, Allah bersifat Al-Alim, Allah Maha mengetahui. Nah, di situ dijelaskan dalam ayat itu, uji budak izadaan, apabila hambaku berdoa kepadaku, aku akan kabulkan. Okey, jamaah fahamkan betul-betul. Yang menyuruh kita berdoa Allah, yang mengabulkan doa kita Allah. Sekarang masalahnya apa? Masalahnya apa? Kan Allah yang suruh doa, saya dah buat. Nah, perhatikan ayat itu. Falyastajibuli, ini perlu. Kata Allah, aku kabulkan permintaan hambaku. Aku akan kabulkan kalau hambaku berdoa, tapi dengan syarat. Falyastajibuli, tolong tunaikan dulu perintahku. Ini yang betul. Jadi maaf, kalau ada satu orang hamba Allah yang dia tak solat, ini tak sedap lah. Dia tak solat, tiba-tiba dia, semoga panjang umur, murah rezeki, Allah rahmati engkau. Pergilah. Kau pun Allah tak rahmat. Jangan macam mana doakan orang pula. Macam orang lakin. Orang lakin yang gitu. Turun bas, gelombor, KL gelombor. Dia suruh pergi, kita pergi gelombor, tapi dia tak pergi sampai sekarang. Ya kan? Doa orang pandai. Dia betul-betul. Ini macam mana ni? Ya kan? Falyastajibuli. Jadi bukan Allah lupa janji, Allah ikat janji saja. Allah mengatakan, kau berdoa pada aku kabulkan. Tapi kan ada ayat tu, falyastajibuli, tunaikanlah perintahku, kata Allah. Jadi kalau bahasa mudahnya, kau kerja lah ada gaji, kau tak ada kerja macam ada gaji. Ya kan? Gitulah. Dalam Quran pun ada tu, dalam surah Al-Fatihah apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan na'budu dulu, sembah Allah dulu, baru minta. Saya mohon maaf. Jadi kalau ada orang berdoa minta pada Allah, tapi dia tidak melaksanakan perintah Allah, nah, macam mana itu? Allah tak kabulkan. Bukan Allah, kan Allah cakap aku akan kabulkan. Iya betul, tapi kan harus tunaikan perintah Allah dulu, gitu. Saya selalu mengingatkan kita lah semua, jamaah yang berbahagia. Saya kasih tahu, tolong ya baik-baik. Allah tu kurang sayang apa dengan kita? Saya tanya jamaah. Saya yakin semua jamaah punya anak. Punya anak? Okey, betul ya? Saya tanya. Sayang tak dengan anak? Saya yakin seorang ibu sayang anak. Maaf cakap, apa yang di mulut dikeluarkan asal anak tu anak, betul tak? Saya mau kasih tahu. Ibu tahan tak tidur, ibu tahan korbankan apa saja demi sayang sama anak. Betul? Bayangkan. Lupakah kita bahawa Allah itu maha penyayang? Ibu baru sayang, Allah maha penyayang dia. Allah sayang dengan kita lebih dari ibu sayang kita, tahu tak? Itu dia, kalau mau tahu. Sayangnya Allah pada kita lebih dari sayang ibu pada kita. Padahal kita sayang sama anak bukan main lagi. Ya kan? Apatah lagi Allah sayang kita. Nah,
Oleh karena itu saya katakan jamaah yang berbahagia, Allah memang menyuruh kita berdoa, betul. Allah yang kabulkan doa, betul. Tetapi kan Allah juga punya aturan. Falyastajibu li, tunaikan perintahku. Okey, saya ingatkan pada jemaah. Saya buktikan Allah sayang atau tidak, kita buktikan. Tinggal kita lagi lah. Nak. Ini macam mana ni? Kadang bagus, kadang tak bagus. Halo. Coba kita apa tak dengar? Dengar ya? Mudah-mudahan dengar. Tak dengar? Tak apa. Okey, tak apa. Kita buktikan Allah tu sayang dengan kita tidak. Saya selalu katakan kita yang tak patut lagi dah. Pertama apa? Allah tahu kita banyak salah. Betul? Hari-hari kita dah salah. Tapi Allah siap untuk mengampunkan dosa kita. Tinggal kita mau atau tidak minta ampun. Itu aja masalah sekarang. Itu satu. Membuktikan Allah sayang dengan kita. Sebanyak apapun kesalahan kita, Allah akan ampunkan. Itu satu bukti. Yang kedua, kalau kita buat baik, dibalas 10 sampai 700. Tapi kalau buat jahat, dibalas 1 saja. Ini menunjukkan apa? Supaya kita banyak pahala. Ya. Jadi kalau seandainya orang mengatakan Allah tak sayang, tidak, Allah sayang. Cuma ingat Allah memang Maha Pengasih, Maha Penyayang, betul. Saya setuju tu. Paling setuju. Tapi ingat, azab Allah pun sangat dahsyat, maha dahsyat. Itu pula. Allah kan Maha Pengampun. Allah memang Maha Pengampun. Tahu. Tapi ingat, Allah punya azab lagi dahsyat. Jadi falyastajibu li, tunaikan perintah. Nah, yang jadi masalah apa sekarang? Ini yang kita sedih di sinilah. Ini selalu saya sampaikan. Saya minta jemaah camkan baik-baik, renungkan baik-baik apa yang saya katakan ini. Kalau adalah suami tak solat, ini satu contoh. Kita tak cakap suami orang lah. Kalau saya cakap suami kita, suami siapa pun lah. Kalaulah seorang suami, seorang anak, atau seorang saudara kita yang dia tak solat, bab solat itu nanti yang terakhir sebenarnya, tapi tak apa, kita masuk dalam bab doa. Dia tak solat, sekarang dia meninggal. Nah, tengok, kita sebagai saudara, adik, kakak, abang, saudara dekat lah, datang takziah kan, kita akan doakan lah, ya Allah ampunkan dosanya. Ini kan persoalan. Saya tidak katakan kalau Allah nak ampunkan, betul lah kalau Allah kan. Kalau ni susah saya nak cakap. Masalahnya dia sendiri tak pernah minta ampun. Itu masalah. Masalah cuma di situ. Bukan saya katakan kita tak berdoakan, bukan. Saya tak cakap jangan doakan, bukan, doakan dia. Cuman masalahnya bagaimana nanti dia. Sebab dia sendiri pun tak pernah minta ampun. Nanti kalau mereka cakap yang kau kepo kenapa, pun tak sedap hati juga. Ya kan? Nah, kita yang sibuk, ya Allah ampunkan dosa-dosanya, ya Allah masukkanlah dia ke surga. Tengok, macam kita pula ahli jawatan kuasa surga. Ya kan? Nak masukkan dia, kita je belum tahu masuk. Masalah memang. Makanya saya ingin sampaikan satu. Kenapa solat itu 17 rakaat? Saya pernah sampaikan.
Seorang ulama sufi mengatakan rahasianya. Seorang ulama sufi mengatakan apa? Bahawa solat yang pertama dikerjakan Nabi itu solat zuhur hari Selasa. Zuhur berapa rakaat? 4. Asar 4. Jumlahnya 8. Zuhur dan asar itu sirkan suaramu, pelankan sikit. Kenapa? Karena engkau sedang mengetuk 8 pintu surga. Untuk masuk kepada surga, sirkan amalan itu. Jangan sibuk, jangan bising. Jangan, kadang-kadang kita ni apa puasa sikit, masuk Facebook, dia tulis di FB, apa tulis? Walaupun berbuka dengan ikan masin, tapi nikmat tak terhingga. Sebenarnya dia nak cakap aku puasa hari ini, ya kan? Apa nak cakap, ya kan? Tak payah cakap lah. Alhamdulillah, walaupun penat-penat dapat solat duha 2 rakaat. Apa nak cakap? Diam aja lah. Cubalah usahakan bagaimana kita berusaha menutup aib kita, begitulah usaha kita menutup amal soleh kita. Jangan sampai orang tahu. Itu kalau boleh. Macam mana kita menutup aib kita ni? Jangan sampai orang tahu. Begitulah, jangan sampai orang tahu kita beramal. Ya? Nah, jemaah berbahagia, Maghrib 3, Isya 4, jumlah 7. Fikih mengatakan Maghrib dan Isya kuatkan suaramu. Kuatkan suaramu. Kenapa? Karena engkau sedang berlindung 7 pintu neraka. Tinggal 2 subuh. 1 rakaat pengampunan dosa siang, 1 rakaat pengampunan dosa malam. Dengan 17 rakaat, 8 pintu surga kita ketuk, 7 pintu neraka kita berlindung, siang malam minta ampun. Jadi kalau dia meninggal dunia, ya Allah ampunkan dosa-dosanya. InsyaAllah Allah ampunkan, karena hari-hari dia minta ampun. Ya Allah masukkan dia ke surga. InsyaAllah masuk, kerana hari-hari dia ketuk pintu surga. Ini pintu surga tak pernah ketuk, tiba-tiba nak masuk je. Pakai pantun lah, tu Melayu lah, pantun. Dah tua-tua ni, dalam bilik suami Pakcik Ahmad pantun dengan makcik keropok. Apa dia cakap? Jalan-jalan ke kota Kinabalu, jangan lupa beli tembaga. Kalaulah Dinda mati dahulu, tunggulah kanda di pintu surga. Boy, sedap mulut. Kalau Dinda mati dahulu, tunggu kanda di surga. Malaikat tanya, lewat pintu mana kau? Ya kan? Macam lagu Eliket lah. Ku tunggu kau di pintu surga. Ingat apa? Senang. Itu masalah. Ya Allah, jangan azab dia dalam kubur. Kita minta pada Allah, padahal dia sendiri macam mana? Orang yang tak solat bagaimana? Dia azab di kubur. Jadi sekali lagi jemaah berbahagia, Allah memang mengabulkan doa, betul. Tapi kalau dia tidak melaksanakan perintah Allah, terutama solat, memang Allah tak kabul. Itu syarat. Baik, yang terakhir, yang kelima, barang siapa meremehkan solat, maka Allah tidak akan memudahkan untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah pada sakaratul maut. Jamaah, tentang solat ni, saya minum sikit dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Camkan baik-baik apa saya cakap. Ingat betul-betul. Ingat. Saya minta diingat kalimat saya ni. Jamaah, orang yang sakit, sesakit apapun dia, wajib solat tak? Saya tanya. Orang sakit di hospital, dah terbaring di tempat tidur, wajib solat tak dia? Ha? Wajib. Bayangkan itu bayangkan betul-betul. Sakit terbaring di tempat tidur, ternyata
tidak dibenarkan meninggalkan sholat. Betul. Sakit pun, parah macam mana pun, tidak dibenarkan tinggalkan sholat. Apatah lagi orang sehat. Cubalah fikir baik-baik. Cuba fikir baik-baik. Betul tak? Sakit yang parah macam mana? Tak pandai suara cakap, dalam hati sudah. Tak pandai rukuk baring sudah. Gitulah. Sakit yang begitu parah pun tak boleh tinggalkan solat. Apatah lagi orang yang sehat walafiat. Kan heran kan? Saya katakan heran kita. Orang yang sehat kuat jalan tapi tak solat. Itu yang saya heran. Jamaah yang berbahagia, saya sedikit mengajak jamaah berpikir sajalah, tidak menghukum. Kita tak menghukum orang, kita berpikir begini. Ini cerita, jadikan iktibarlah. Satu hari saya nak berangkat ke Jakarta. Pesawat dari Changi pukul 2 take off Jakarta. Ini cerita saya ni. Ini cerita. Pukul 2 pesawat terbang. Mestinya 1 jam sebelum pesawat berangkat saya harus ada di airport. Betul? Harus. Bayangkan 1 jam sebelum berangkat saya mesti ada dekat airport. Bagus. Satu hari saya terlambat. Terlambat tak lama lah, setengah jam. Jamaah, saya dengar announce bahawa penumpang ini sudah boleh masuk. Saya sampai, saya berlari, berkejar. Padahal saya sesak nafas. Bayangkan, saya berlari mengejar. Apa yang saya kejar? Pesawat. Kenapa? Takut ketinggalan. Betul? Akhirnya saya dapat. Jemaah, begitu saya duduk di pesawat, air mata saya jatuh. Saya menangis seperti itu. Saya menangis bukan karena apa, sesak nafas, bukan sakit-sakit apa. Maaf saya katakan. Saya menangis bukan karena saya takut tinggal, bukan. Saya ketakutan ketinggalan pesawat. Sampai saya lari sesak nafas. Tapi saya tak pernah lari sesak nafas takut tertinggal solat jamaah. Itu saya bilang. Tak pernah. Saya tak pernah dengar solat jamaah ada azan kan, lari-lari nak kejar tu kan. Tak pernah. Itulah. Situ saya menangis karena perlakuan saya tak patut. Saya takut ketinggalan pesawat, tapi saya tak pernah takut ketinggalan solat berjamaah. Situ saya menangis. Simple memang perkara ini, tapi ini perlakuan. Perlakuan. Kita tak pernah terlambat jam kerja, betul tak? Pukul 8 masuk, pukul 8 kita dah sampai. Sebelum pukul 8 dah sampai. Tapi kita sering terlambat waktu solat. Padahal Nabi pesan apa? Nabi ditanya, apakah amalan yang afdal? Nabi jawab apa? Solat awali waktuha. Solat di awal waktu. Apalagi asar. Jamaah, ada sebuah riwayat mengatakan
apabila seseorang itu suka mengulur-ulur waktu asar, dia suka menunda-nunda waktu asar, maka subuhnya ketinggalan. Subuhnya ketinggalan. Jadi kalau jemaah ingin subuh tepat waktu, asar jaga. Asar jaga. Ya. Jadi siapa yang meremehkan solat, maka ketika dia meninggal dunia, lisannya keluh nak sebut kalimat la ilaha illallah. Jemaah, ada hadis mengatakan apa? Man akhiru kalamihi minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa akhir hayatnya lisannya boleh menyebut kalimat la ilaha illallah, surga tempatnya. Siapa-siapa di antara kita ketika ajal menjemput nyawa, lisan ini boleh menyebut kalimat la ilaha illallah, surga tempatnya. Nah, orang yang meremehkan solat itu tak boleh mengucap. Tak boleh. Talqin macam mana lah, tak boleh. Dan kita pun tengok berapa banyak orang yang kita tengok meninggal, kita hadiri. Berapa orang yang boleh ucap? Apalagi anak durhaka. Saya selalu sampaikan, anak durhaka, kau alim macam mana pun lah, amal macam mana banyak pun lah, tapi durhaka dengan mak bapak, kau mati tak boleh mengucap. Karena Nabi mengatakan dalam hadisnya, sukhti ummihi hajaba lisanahu an sadati la ilaha illallah. Murka seorang ibu, marah ibu pada anaknya, akan mengunci lisan anaknya menyebut kalimat la ilaha illallah. Oleh karena itu, jamaah yang berbahagia, harapan kita semua ya, ketika dan kita minta pada Allah supaya akhir hayat kita ini lisan kita mudah menyebut kalimat la ilaha illallah. Jamaah berbahagia. Nah, kalau seseorang itu sudah meremehkan solat, meninggalkan solat, habis sudah. Sebagai contoh, Iblis tidak mau sujud kepada siapa? Adam. Betul. Perhatikan, Iblis tidak mau sujud kepada Adam, padahal itu perintah Allah, dikeluarkan dari surga. Ingat, Iblis tidak mau sujud kepada Adam. Kawan saya tak mau sujud pada Allah. Bayangkan mana yang lebih teruk? Mana lebih teruk? Iblis teruk ke dia teruk? Tengok, ya kan? Lebih parah lagi dia. Iblis tak mau sujud pada Adam, bukan tak sujud pada Allah. Jangan salah faham. Walaupun itu perintah Allah, betul, tapi dia memang tidak mau sujud kepada Adam. Itu Iblis. Yang saudara kita lain pula, bukan tak sujud kepada Adam, dia tak nak sujud pada Allah. Bayangkan macam mana tu? Nak masuk surga pula tu. Tengok. Aduh, ni kalau bahasa orang kampung saya very funny lah. Ya kan, kalau macam mana nak cakap lagi? Apa nak cakap? Kalau lagu Bruce Gang apa? Apa nak dikata tu lah dia. Apa nak dikata ni lah lagu dia. Iblis tak sujud pada Adam, keluar dari surga. Nah, dia tak sujud pada Allah, bayangkan. Orang sakit sesakit apapun wajib solat kan, apalagi orang sehat. Maka saya katakan, jamaah yang berbahagia, ya, tak tahu nak cakap lagi, kehabisan kalimat lah saya katakan, ya. Jadi barang siapa meremehkan solat, maka Allah tidak akan memudahkan untuk dia mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Jamaah, saya ingin katakan apa? Tidak ada musibah yang lebih besar menimpa umat Islam. Tidak ada. Corona musibah betul,
Tapi ada yang lebih besar lagi dari corona apa? Kehilangan hati, kehilangan rasa untuk solat. Itu musibah paling besar. Tak ada musibah lagi. Tidak ada musibah paling besar menimpa umat Islam kecuali hilang rasa, hilang hati nak dirikan solat. Satu saat kita akan bahas bab solat. Baik. Diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu an bahawa ia berkata, 1 dirham yang disedekahkan oleh seseorang sewaktu ia sehat dan ada rasa sayang lebih utama daripada 100 dirham yang diwasiatkan ketika ia sudah mati. Maksudnya apa? Kalau kita nak bersedekah, sedekahlah masa hidup ini. Jangan tunggu dah mati kita baru sedekah. Itu pun anak yang sedekahkan. Ya, kalau dia sedekahkan. Kalau tidak, macam mana? Ya, saya ingatkan sekali lagi bagi jamaah yang cukup nisab dan haulnya, keluarkan zakat, keluarkan. Ya, saya boleh bantulah. Saya ada beberapa orang dengan corona ni, ada 3, 4, 5 orang Islam lah rumah tangga. Ada mu'alaf lagi, mu'alaf yang punya anak dapat sakit pula, baru dia kirim SMS sama saya, tak tahu apa yang terbakar tangannya, saya tengok, mengharapkan bantuan zakat. Ada juga beberapa rumah tangga yang suami tak kerja, boleh kasihkan zakat dengan dia. Saya boleh keluarkan kasih dia lah, sampaikan dia. Bagi jemaah nak keluarkan zakat, saya boleh bantukan. Jadi sedekah 1 dirham masa hidup itu lebih baik daripada 100 dirham ketika dah meninggal. Al-Faqih mendengar dari ayahnya sebuah cerita di zaman Nabi Isa AS, di mana cerita itu menjelaskan ada seseorang bernama Mal'un. Mal'un ni tak baguslah, yang dilaknat. Jangan kasih nama anak Mal'un. Ya. Mal'un itu tak yang dilaknat. Ini namanya Mal'un. Ya. Maksudnya yang dilaknat kenapa? Karena terlalu kedekut, pelit, bakhil, sehingga orang panggil dia Mal'un. Karena memang orang bakhil kan dilaknat Allah. Nah, dia ini pada satu hari, saya cerita ni, saya tak baca, saya silakan baca, saya jelaskan aja. Pada satu hari dalam satu peperangan, ini terjadi di zaman Nabi Isa AS. Dalam satu peperangan, ada orang bercakap dengan Mal'un ini, "Wahai Mal'un, bagi aku pedang lah, sedekahlah engkau pedang untuk aku perang. Bagilah sedekah, aku nak beli pedang, nak pergi perang." Mal'un ini dia acuh je, buat je, dia buat tak dengar je. Orang ni pun pergi. Alah, orang pun dah malas, dah tahu betul bakhil. Tapi tiba penyesalan. Mal'un ni menyesal, dia tak bagi. Akhirnya dia panggil orang ini, dia panggil, dia kasih duit beli pedang, perang. Lalu Nabi Isa tanya, dari mana dapat pedang ni? Si Mal'un kasih. Nabi Isa suka. Kenapa? Mal'un ni orang bakhil, tapi mau juga sedekah, mau juga bersedekah untuk beli pedang. Nah, pada satu hari Mal'un duduk dekat rumah, depan rumah lah. Nabi Isa dengan ahli ibadah yang perang tadi ini lalu depan rumah. Nah, yang ahli ibadah mengatakan apa? Dia lari menengok Mal'un, dia lari. Kenapa? Macam menyampah lah ni. Ini semua panas neraka, ini semua degil. Macam dia tak suka dengan Mal'un tu lah, ahli neraka konon. Maka Allah mengatakan pada Nabi Isa, kasih tahu orang ibadah itu, dia jangan tak suka dengan Mal'un. Mal'un itulah nanti kawannya di surga.
Nabi Isa bagi tahu. Dia komplain lagi ya. Dia cakap apa? Aku tak nak kawan dia dengan surga di surga nanti. Tak nak, aku tak nak dekat-dekat dengan dia. Allah mengatakan itulah kawan kau di surga. Dah masuk surga dah, alhamdulillah lah. Ini dia komplain lagi. Wahai Isa, aku tak nak berkawan dengan dia di surga. Bayangkan, saking bencinya dia. Maka ketika itu Allah mengatakan apa? Wahai Isa, sampaikanlah salam aku pada ahli ibadah tu. Aku akan hantarkan ahli ibadah ni ke neraka, dan aku akan jemput satu orang ahli yang mestinya ke neraka untuk menggantikan tempat dia. Artinya apa ini? Dia berbahagia. Kita tak boleh menganggap seseorang itu jahat selama-lamanya. Jangan. Ahli neraka selama-lamanya, jangan. Sama. Saya contohkan begini. Ini kes lah. Ada seorang jemaah saya, dia benci betul dengan mak dia. Benci betul. Saya tanya kenapa benci. Tak tahulah Ustaz. Saya masa kecil, saya diazab Ustaz. Mak saya ni, maaflah, zaman-zaman dulu kan ada kaki ronggeng. Zaman dulu lah. Sekarang mana ada ronggeng. Dulu adalah. Kalau orang lama tahulah. Dia ni kaki joget. Habis tu tak pernah pedulikan kami waktu kecil Ustaz. Kami dua beradik Ustaz. Saya jualan lah, ikut makcik saya. Lambat sikit balik kena pukul Ustaz. Mak saya ni kirongging gini. Oh, mak saya ni zolim lah Ustaz. Ni. Saya cakap dengan dia, sezalim apapun dia, maaf, hatta dia seorang pelacur pun, kita anak wajib taat sama orang tua. Wajib. Soal dia engkar pada Allah, soal dia bermaksiat pada Allah, itu biarlah urusan dia dengan Allah. Tapi ini urusan kita ni dengan dia. Allah perintahkan supaya taat sama orang tua. Selagi perintah mak, perintah bapa tak melanggar perintah Allah dan Rasul, kita taat. Jadi jangan sampai ada kebencian pada orang tua. Dia tak sayang saya, itu dia tak sayang, urusan dia dengan Allah. Urusan kita sekarang ini. Jangan pula orang tua dah gitu, kita sama juga dengan dia. Tak. Jadi sama. Ada dulu bapa saya Ustaz kahwin lagi. Kami tercampak di mana-mana Ustaz susah gara-gara bapa tu lah. Sampai di Singapura, sampai dia nikah, dia tak bagi tahu bapak dia. Bayangkan. Dia tak nak bagi tahu bapak dia, dan dia tak sudi bapak dia datang. Kenapa? Saking bencinya dengan bapak dia. Kerana bapak dia memang tinggalkan dia waktu kecil, ya kan? Dia cakap, itulah mak saya Ustaz, tungkus lumus nak besarkan kami. Bapak saya pula kahwin dengan perempuan baru. Saya cakap dengan dia, sejahat apapun bapa awak, ya kan, sezalim apapun bapa awak, sesamsing apapun bapa awak, tidak menggugurkan kewaliannya. Dia tetap wali, tak boleh tidak. Jangan kerana kebencian walinya gugur, tidak. Awak kena undang, kena bagi tahu. Kerana dia wali nasab afdal. Tok Qadi takkan nikahkan. Dia akan tanya, ada tak bapa dia? Ada. Tok Qadi takkan nikahkan kerana bapaknya masih hidup. Jemaah tahu tak? Dekat sebulan berfikir nak jemput bapa dia tu. Cuba bayangkan. Jangan. Jadi sejahat apapun dia, sezalim apapun dia, itu urusan dia dengan Allah lah. Urusan kita anak sekarang, ya. Jadi jemaah berbahagia, jangan kita menghukum orang itu salah terus, tidak.
Soal kejahatan dia itu urusan Allah. Sekarang kita lagi, ya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat, yang benar dari Allah, yang salah dari saya. Baik, saja dulu insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allah, di rumahmu yang penuh berkah ini, kami hamba-hambamu mengangkat tangan memohon padamu ya Allah. Kami sadar bahwa semakin banyak hari kami lewati, semakin dekat kami pada hari kematian. Kami yakin ya Allah bahwa kematian pasti datang pada kami. Namun kami mohon ya Allah, ketika ajal kami sampai, mudahkan lisan kami menyebut kalimat La ilaha illallah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, tanamkan rasa benci kami kepada maksiat ya Allah, dan tanamkan rasa sayang dan suka kami kepada ketaatan ya Allah. Ya Allah, seandainya ada tergores di hati kami untuk bermaksiat padamu ya Allah, maka palingkan hati kami dari maksiat itu ya Allah. Beri kami petunjuk ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, bukakan ya Allah pintu taubat bagi kami dengan sebenar-benar taubat. Gairahkan perasaan kami, doronglah hati kami ya Allah untuk selalu taat kepadamu. Selamatkan anak-anak kami ya Allah, bimbinglah mereka, tuntun mereka ya Allah. Jadikanlah mereka anak-anak yang soleh dan solehah. Ya Allah, selamatkan rumah tangga kami, selamatkan kedua orang tua kami ya Allah. Sehatkanlah badan kami ya Allah, jauhkan kami dari segala musibah ya Allah. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim, gairahkan perasaan kami, doronglah hati kami ya Allah untuk selalu taat kepadamu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Summa salam. Assalamualaikum warahmatullahi